vamos a continuar con nuestro vocabulario español, como Dios manda. Vamos, chavales. Y la primera word of the day is going to be aprecio. Aprecio. Esteem. Respect. Liking. Aprecio. Aprecio without the A means a price, pero aprecio is esteem. I have great respect for him. Le tengo mucho aprecio. Es un buen tío. Yo le tengo mucho aprecio. Y vamos con el verbito número 1. Aprender. Aprender. To learn. ¡Tarán! Aprendo español. I am learning Spanish. Estoy aprendiendo español. Muy bien, te felicito. Próximo verbito, apresurar. To hasten, to hurry things up, to put some pressure on it. Apresurar. Don't walk so fast. We'll get there on time. Y I'm practicing for movie trailers. No apresure el paso. Llegaremos a tiempo o a la hora. Tranquilo, Manuel, tranquilo, tío. Cuidado usted, tranquilo. No apresures el paso. Que llegaremos, güey. So when it's reflexive, you're putting pressure on yourself. You need to hurry up. Apresurarse. Please hurry, man. We are late already. Haga el favor de apresurarse. Ya llegamos tarde, por lo que haga el favor de apresurarse. Próximo verbo. Apretar. Apretar. To tighten things up. Tighten this screw, please. Apriete este tornillo. It can also mean to be too tight. This collar is too tight. Me aprieta mucho este cuello. It also means to press down on something, putting pressure on it. He pressed down on the suitcase to close it. Apretó para cerrar la maleta. Going on a big trip. Apretar la maleta. And a jam, not for your sandwich, but as in a tight spot. Un aprieto. Uy, la P me ha salido como de un payaso. Un aprieto. He found himself in a tight spot. Se vio o se encontró en un aprieto. Uy, tengo un problema. Jack Bauer, estoy en un aprieto. Llama al presidente. Swiftly, fast, quickly, right now, man. Aprisa. Aprisa. He does everything very quickly. Hace todo muy aprisa. Ese tío no es nada lento. Lo hace todo muy aprisa. Bueno, estoy sudando, tío. Pausita. Ay, qué calor, Dios. All right, back in the game. Approval. Aprobación. Necesito su aprobación, coronel, para continuar la misión. Aprobación. So, to approve of, aprobar. Aprobar. I do not approve of his conduct. No apruebo su conducta. Muy mal. Pero, cuidado, alert. Aprobar also means to pass, like an examination. A ver, tío, ¿qué tal? I wonder, did you pass your math exam? ¿Aprobó usted o aprobaste tú
El examen de matemáticas, ¿lo aprobaste? Lo pasaste, digamos, pero no, aprobar. To profit by, or to make use of something, aprovechar. Aprovechar. She made use of all the leftovers. Aprovechaba todos los restos. To take advantage of, aprovecharse lentamente, tranquilo, aprovecharse de. Do not let him take advantage of you. No dejes que se aproveche de ti. By the way, have a nice meal is buen provecho. It doesn't have anything to do with this verb, but you know, random Spanish thing. Bueno, continuamos con to supply, to provision, to deliver stuff, all right? To supply. Aprovisionar. Aprovisionar. El batallón necesita provisiones. Los voy a aprovisionar. To approach, to move near a place or a person, aproximarse. Aproximarse, mira qué fácil. Do not go too near the fire. No se aproxime usted demasiado al fuego. Mucho cuidado. A bet, una apuesta. That's the synonym in English, but esto ya no sé pronunciar, tío. Un wager, bueno, un wager. Ahí, un wager. Una apuesta. To aim with a gun or something, or towards a goal. Apuntar. Apuntar. You are aiming too low to hit the target. Apunta demasiado bajo para dar en el blanco. Y continuamos con aquí. Here. Aquí. He isn't here. No está aquí. Yeah, you can also use acá, pero eso es otro vídeo, yo que sé. No está aquí. He is not here, man. I will wait for you in here. Les espero aquí dentro. In here. Aquí dentro. Y, cuidado, from now on, de aquí en adelante. From now on, we will have to spend less money. De aquí en adelante, tendremos que gastar menos dinero. Tendremos que gastar menos de aquí en adelante. And you also have por aquí, as in this way. Over here, you need to go. This is the direction. Come this way. Venga usted por aquí. Bueno, ya basta de aquí. Otro verbito por aquí. Bueno, arder. Arder. To burn. To be in flames. A ver si... Wet firewood doesn't burn well. La leña mojada no arde bien. Si tengo el micro delante de esto, a ver que no veo bien. Ahora aquí. La leña mojada no arde bien. So burning, ardiente. The burning fire, el fuego ardiente. The burning heart, el corazón ardiente. Which brings us to ardilla. A squirrel, you know, the thing with the nuts. A squirrel. Y vamos a acabar hoy con la palabra arena. Ta-tam! Sand. Arena. You know the gladiator guys? They used to fight in the arena, and the arena's floor was made out of sand. So therefore, ta-ta-tam, ta-tam, arena. Y chavales, que hace un calor de los huevos, me voy ya por hoy.
Muchas gracias, como siempre, por ver y ver, por ver y oír mi vídeo.